तिसवाडी तालुक्याच्या आनी एके पंचायतीचो रिजल्ट येयल्लो आसा. गोलती नावेली पंचायत 7 वार्डाची पंचायत, ताचो रिजल्ट आसा. Ward number 1 Sunil Matolkar, ward 2 Tanisha Pilankar, ward 3 Maria Pinto, ward 4 Victor Fernandes, ward 5 Vishwas Durbatkar, ward 6 Tanuja Naik, ward 7 Ranjita Korgaonkar. आनी ह्या सेंटराचें नेक्स्ट कावंटींग घेतलं ते साऊ मार्लायस पंचायतीचें. म्हजें नांव Tanuja Ganesh Naik, village panchayat Golti Naveli, ward number 6. So आज तूं जिखून येयला, लोकां खातीर कितें मेसेज आहा तुजी? लोकांनी म्हाजेर भरोसो दवरून म्हाका हाडला, so I will fulfil their dreams. My name is Tanisha and I am from Golti Navelim and my ward is 2. So लोकांक कितें सांगूंक शकता तूं आज जिखला तें? I want to tell the youth that come forward. So we are now the coming generation, so we have to take initiative in this coming years. So लोकांची कामां कशी कितें जातली तुवें फुलफील करपाक? I can say that I will help my ward for the upliftment of everyone, and I'll also involve the youth so they take initiative in this coming years.